Ach, Rostoj mili, tu jesteście. Zawsze mnie zaskakujecie. Wiecie, jak lubię dostawać tajemnicze paczki. I paczki w ogóle. W sensie lubię dostawać prezenty. Lubię dostawać rzeczy z w ogóle. Za darmo generalnie. Lubię jak mi ludzie dają. I tym razem nie jest inaczej, bo co tutaj mam? Jest to paczka, którą dostałem za darmo. Tajemnicza paczka, którą dostałem od sklepu bytomskiego, naszego regionalnego sklepu Firebird, do którego zresztą link podsyłam wam w opisie. Otrzymałem taką tajemniczą paczkę. Co tam jest? Czy jest to wąglik? Czy są to terroryści? Czy jest to bomba? Czy są tam pieniądze z OFE? A może bursztynowa komnata? Zobejrzmy. Moje, jak to się nazywa, weapon of choice, jak można zauważyć, był to nóż do otwierania kopert, czosnek zwany po śląsku knoblauchem, polski knoblauch, scyzoryk MacGyvera, no i granat typu szyszka. Jako że nie jestem aż tak rozrywkowy i aż tak bardzo nie mam ochoty się rozerwać, to granat póki co odpada. Czosnkiem próbowałem, ale okazał się co najmniej nieskuteczny. To jest tępe jak twoja stara. Żartowałem oczywiście. Dobra, pozostaje nóż MacGyvera. Teraz ciekawe, czy otworzę go jedną ręką, nie amputując puloka. Dobra, nie otworzę, ale otworzę tak. Mam nadzieję, że coś widać tam. Tak to jest, jak się ma aparat bez podglądu, co się nagrywa. O, taki mam. Mam co? Mam tak, mam... Taki mam... Taki... Nożyczki... Korkociąg... Kurwa... Pilnik... Wszystko! Mam nadzieję, że jak mówi pan Wiesław Szywka, coś, cokolwiek z tego widać. Także... Może będziecie mieli szansę zobaczyć, jak robię se kuku i odcinam se palec, a przygód z takimi ostrymi narzędziami już kilka miałem. Jestem w tym mało biegły po prostu. Mało operuję nożem. Raczej strzelam z shotguna, wiecie, te sprawy. Te klimaty. A, coś się tu dzieje. Coś się tu dzieje, Rostoj mili. Otworzyć jak prymitywny, czy ładnie? Nie no, ładnie. O, proszę. A, jednak człowiek był 15 lat w SAS. No, żeby nie było, że jakaś malwersacja, to zobaczymy teraz. Co tu jest? Zapraszamy do sklepu internetowego. O, to jest właśnie... tak się nazywa ten sklep Firebird dla geeków, graczy, fantastyków. Tutaj macie adres, ale jak już mówiłem, jest w opisie. Czyżby to był Kubas? O, jest piękny. Procrastinators Unite Tomorrow. A teraz ładnie. Procrastinators Unite Tomorrow. Piękny jest i duży. Duży i piękny. Będę z niego pił dużo pięknych trunków. A jeszcze coś jest w środku. Jest to, proszę państwa, przyczepka z babą z cyckami. I druga przyczepka z babą z jeszcze większymi cyckami. Tutaj na tym kubku było Masturbators Unite Today. Mama mi zawsze mówiła, że to trzeba wyparzać. Ale kto by tam matki słuchał? Sprawdzimy od razu, jak się pije. No to gracze, oglądacze wasze. Przepyszne. O mój Boże, jeszcze w życiu z żadnego kubka woda nie była taka pyszna. Także taki piękny kubek otrzymałem od sklepu Firebird, do którego bardzo chętnie was zapraszam. Sklepu z takimi właśnie pięknymi kubeczkami, ale nie tylko takimi, różnymi innymi. Link macie w opisie. Także zapraszam, zachęcam. Produkt śląski, bytomski. Bardzo dobry, bardzo piękny.
Patrzcie jak wybrzmiewa. Piękny ton zawodowy. Taki kubek. I wy możecie taki mieć. Albo inny, ale też fajny, a tymczasem trzymajcie się.